hwyl. Trick or treat. Helo blantos. Dyma chi bres. Diolch. Mae'n iawn. Ta. Knock, knock. Trick or treat. Helo blantos. Blino. Be am fynd i'r goedwig? A dwi blino. Come on. Okay, dwi dwan. Dwi'n ofyn y lle yma. Dwi'n meddwl bod chdi dweud y gwir, dwi ofyn y lle yma hefyd. Be oedd y sŵn yna? Dwi'm yn gwybod. Ddylia ni mynd adra, Sky. Ia, syniad da, Molly.